Ehururu y'okugonjoora abahingi b'omwani etandikiire omuri Nakasozi Kinuuka omuri Kabura Lyantonde ei abahingi baagwo bashabirwe okuhinga omwani omu bwingi nana okutamaana omu kwongyeraho omutindo. Abantu njaro bebaza abantu ba Greater Masaka, Rakai, Sembabule, Lyantonde, district zona ekkumi bazze bulungi ne tuula e Lyantonde. Lwaki twalonda Lyantonde? Twalonda Lyantonde kuba waliyo omwami eyava e Bulaaya, eyava mu Amerika ng'amaze emyaka 30 n'ajja n'asimba emmwanyi yiika 70. Emmwanyi zino yiika 70 kyakulabirako kinene era tuzze tubenchmarkinge kifuule ekyokulabirako atubuulire akola atya. Mu kampeyini ya Mmwanyi Terimba mu Buganda region kituyambyeko nnyo abantu baffe buli omu atiisa okubeera n'emmwanyi ewaka. Olabye wano abantu ababaddewo abasinga atiisa bava mu kitundu kyaffe ekiri Nakasozi. Omuntu agamba nyina yiika emu, abalala yiika 2, abalala yiika 5, abalala yiika 6. Nkukakasa buli yiika y'emmwanyi ekuyingiriza, bw'oba ogirabidde bulungi ekuyingiza miliyoni 16 buli mwaka. Hoona bamwe omu bahingi b'omwani batugambire bumwe omu buremeezi obu barikurabamu omu kuhinga omwani. Embeera y'obwire omusana nigujwa obundi wakwasire esente omu ngaro wazireebire omwani gwena gufa. Nahabwekyo nitusaba gavumenti etuyambe etuhitsye haihi amaizi g'okushukyerera omwani gwaitu. Abalimi tibaina aba extension workers oba abakubahikyaho amagezi ganu goona kubahikirizaaho kuhika ha ku overcominga challenges ezi nka zinu. So nitubasaba obutukuba tulesere okusoma kunu mube hamu naitwe. Hariho akakooko akatuhingire kwonka tukatiine mubazi kandi twine okukafunira obwengye bwona kureebeka ngu twakafaho kabona kuruga obu tutaine mubazi. Abashuma n'okubura obukugu omu kutunguura omutindo gw'omwani nabyo nibiteganisa abarikuguhinga omuri Greater Masaka. Ekindi kintu kya kabiri eki naninfa nakyo, tukore cooperative. Twatwine omwani mwingi omuri Lyantonde district, nikimanyisa ngu abashuubuzi boona omu nsi yoona nibaija kutandika kuhurira Lyantonde then baije omu district egyo kugura omwani. Hati ekyo nikimanyisa ki? Ngu omwani gwaitu gwaza kutandika kutemba. Obwahati omwani ogusiire kiro netandikira aha 1400 okuhika aha 1605 okurugiirira aha ndebeka yaagwe. Ebbeeyi eyo gye mbabuulidde, emiwendo gya 18 tugigula wakati wa siringi 1605, emiwendo gya 15 tugigula 15,155, ate egya 12 tugigula 14,500. Amakuru aga gashakwa Sandeke William.